Yay. Okay. Musik, komm zréck. Also mir sprangen ganz erof. Mir hunn jo de Lift aktivéiert, dat geet ganz schnell. Voilà, wéi der gesitt, do ass ee Punkt an der Mëtt zum Beispill schonn. Voilà, richteg Héicht. Ah ja, ja, hei si vill Verbindungen. An hei misste mer dann och lo. An ja, voilà, hei si mer. D'Librairie. Also d'Bibliothéik fir mech, ne? Ech weess net, si nennen dat eng Librairie, mee. Librairie ass fir mech, wou s de keefs. Och wann hei e Geschäft dran ass, das mir egal. Hei dréinen d'Käpp. Hei rullen d'Käpp. Ja, hei rullen d'Käpp. Ah, Kollegen. Ech wëll gären de Relikt hunn, dass ech endlech mol d'Nimm gesinn vun de Monsteren, dat wär cool. Bronze Cuirass hei. Hei ass en Dénge, wann ech hei d'Stiwwele kréie fir sou dee super Boost-Sprong ze maachen. An ech knuppen hei widder de Librarian, well dee sëtzt direkt hei driwwer, de Shop. An dann verléiert deen eben nach sou e Bonusliewen, wann ech mech net ieren. Ech krut op jidder Fall eng besser Rüstung. Hei komme lo ziemlech cool Effekter. Saachen, déi lo fonkelnei waren fir Castlevania. Wou se am Fong wierklech vun der 3D profitéiert hunn, wou d'Playstation konnt man. Bis elo hu mer et nämlech net oft gesinn. Déi eenzeg 3D, wou mer bis elo am Spill haten, dat ass während dem Speicheren. Do dréint dann de Sarg ronderëm eis. Dat ass déi eng vun déi eenzeg 3D-Momenter am Spill. A lo gesi mer en aneren e Monster, wou et benotzt. Als éischt mol Ektoplasm. Net a Kontakt kommen mam Ektoplasm, dee saugt engem d'Magie wech. Also nee, dee setzt een op Curse. Hei am Spill ass Curse, dass ee keng... Voilà, dofir krut ech en Uncurse. Hei léiert een dat am Fong, falls een getraff géing ginn. A Curse ass esou, dass een net méi richteg schloe kann. Et hänkt een. Heiansdo wann ee schloe wëll, da bleift en... Jo, wéi wann en e Stach hätt oder sou. En hänkt einfach. Voilà, hei ass de Géigner, wou ech gemengt hunn, wou 3D benotzt gëtt. Well dat dote kéint een natierlech och komplett 2D man, mee dir kënnt iech virstellen, wéi d'Renderen hei funktionéiert. Also fir dat op 2D hinzebréngen, fir dass et esou flësseg ass wéi dat doen, dat wären ganz vill verschidden ebe Biller misst een do maachen an dat wär schwéier d'Animatioun esou genau hinzekréien. Do huet ee mat engem 3D-Modell vill méi einfach. Voilà, ech ginn als éischt an dës Richtung. Ech huelen am léifsten ëmmer een nom anere Monster, ne? Ech mengen, dat versteet jiddereen. Okay, voilà. Do hunn ech et lo. Lo gesinn ech, wéi d'Monsteren heeschen. Hei si méi spezial Magic Terms. Äh, wou sinn déi aner zwee? Ah, do. Ja, déi do sinn e bësse méi aggro. Mee déi si ganz speziell. A lo krute mer dee Bestiary eben. Dat ass dann eist zweet Relikt. Ah nee, net zweet, drëtt schonn. Voilà, Fairy Scrolls, Display Enemy's Name. Super! Voilà, lo gi mer hei nach. Du hau! Lo weess ech och, wéi s du hees. Thornweed. Heescht méi spéit an de Spiller un. 91 ass mäi Max. Ok, hei komme mer bei de Shop dann elo. Voilà, kucke mer wat mer hei ze kafe kréien. It's been a long time, old one. Oh, it's you, Master Alucard. What do you need? I need your help. Young master, I cannot aid one who opposes the master. You won't go unrewarded. Really? In that case, just tell me what you need. Ah jo, bei de Béisen sinn se alleguer bestiechlech. Ne? Also Sell Gem ass mol dat Wichtegt. Als éischt maache mer eis Geld. Mir hunn ech, ech mengen ee Zirkon, nëmmen een. Ah Mamm. Thank you. Ech mengen ech hunn nach een ausgerüst. Jo voilà, dat ass dat eenzegt wat een hei am Spill verkafe kann. Dat si Réng. Et kann een net zum Beispill Rüstungsstécker wou een net méi wëll verkafen, dat geet guer net. Tactics, do léiert een wéi een déi verschidde Bosser besiegt. Ah voilà, Slogra Gaibon, Slogra war deen aneren, ok. Oh ech war net wäit fort. Mee déi hu mer zimlech easy besiegt, brauche mer net. Dat kascht Geld, da kritt ee gewuer wien se besiegt. Hei hu mer de Bestiary. Eben gesäit ee wat se droppe kënnen, wéi vill Erfahrungspunkten alles. Dat ass zimlech cool. Ëmmer geil fir dat ganz op 100 Prozent eben ze kréien. Mee lo dat Wichtegst ass hei kafe kënnen. I'm interested in this. An dat zum Beispill kënne blo Dieren opman. Dir wësst wouvu mer do schwätzen. Mir hu schonn eng blo Dier fonnt. Dat kafe mer eis sécher. Dat ass eng Kéier kaf an dann huet een dat fir ëmmer. Dat war lo eng Relikt. An da kafen ech mer net egal wat. Lo kucken ech mol dat heite kafen ech mer gären. Dat ass fir all Moment kënnen heihinner zeréck teleportéiert ze ginn. Wéinstens een kafen ech mer. An dann Castle Map. Thank you. Wéi der gesitt sinn e puer Saache wou fir mech am Fong wichteg sinn. An da kéint ech ufänken Saachen ze kafen wéi Rüstung oder sou. An éierlech gesot ech hu léiwer e Schwäert. Ee e Saber hëlt zwee Hänn, da verléieren ech mäi Schëld, dat wëll ech net. Deen Damaskusschwäert wär interessant. Ah, hëlt och zwee Hänn. Ah, non di Dieu. Wat dee verkeeft ass Schratte. Ech kaf mer einfach eng Eis. Voilà. Eng Eiserüstung. Da si mer gutt. Ja, d'Defense geet erop. Voilà, ech hat nach e Zirkon. Ech wosst et. Ech weess net, wie war. Bon. Voilà, mir hunn hei déi Library Card, dat ass ganz gutt. An you will to open fir blo Dieren opzemaachen. Super. An ënner aneren hu mer lo dat doen. Hohoho. Lo gesi mer mol, wat mer nach alles kënne maachen. Oder wat mer virun allem eis solle fokusséieren. Et ginn nach aner Weeër, mee et ass schonn e Grond, firwat déi Weeër eben net gezeechent sinn fir de Moment. Mir sollen eis virun allem kucken, eben an deene Richtunge weiderzekommen. Uewe kënne mer net virugoen, eben uewe riets, well mer do en Duebelsprong brauchen. Eben just e bëssen driwwer kënne mer luusse goen, dat ass souwisou um Wee fir zréck, musse mer do laanscht. Mee ech soen Iech och, do brauche mer och en Duebelsprong fir eriwwerzekommen. Dat heescht, wat mer elo géinge maachen, wär zréckgoen. An do gesitt Der da zum Beispill, dass do eng ganz Zon, déi ënnerierdesch geet, wa mer elo de Wee géingen nogoen. Also ech kéint dat eigentlech mat der Maus hei weisen, vue que ech um PC sinn. Ah nee, ech mengen net, dass een se gesäit, egal. Op jidde Fall, voilà, do kënne mer dann net. Am schlauste wär, mir géingen dann zréckgoen am Trapenhaus an do kucken dann weider ze goen. Mir kënnen awer och ganz zréckgoen an den Ufank an do eben een ganz lénks dee Wutz goen. Ech mengen, dat ass och do, wou mer als nächst higinn. Dat schéngt wéi déi richteg Richtung ze sinn. Ja, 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 ja. Voilà, wat ech maachen, ech maachen de ganze Wee zu Fouss an ech huelen mer als éischt mol dee Stéck do an der Mëtt mat. Gutt, Äddi Librairien. Merci nach eng Kéier. Bestiechlechen ale Mann. Ech loosse mech einfach sou wechdrécken. Ech kéint eigentlech mäi Schëld einfach aktivéieren a fäerdeg. Voilà, hei ass wou ech gemengt hunn, hei komme mer guer net virun. An dat ass do wou op der Kaart dann elo nach gro ass. Meng Nues bäisst mech. Uh la la. Net de Moment. Ech verléiere sou wéineg, dat ass gutt, dass ech gefarmt hunn am Ufank. Well dat Levelen huet mer wierklech gutt bruecht. Ech maan dat ëmmer gäre sou, well mech ëmmer genervt huet am Ufank déck mussen opzepassen, dass ee bei de Bosser deemno wéi nëmmen zwee, dräimol getraff konnt ginn an da war een, dann ass ee schonn dout gewiescht. Ech krut nach en Uncurse do. Ech hat geduecht, dat wär just eng Kéier. Komesch. Voilà, also mir gi lo hei weider erof. Ja, ech mengen, ech maan dat lo mol sou eng Zäit. Doduerch spueren ech mer d'Animatioun fir fir de Schwert auszepaken. Komm, mer Stéck méi schnell virun. Äh, ja, nee, nee, net ganz. Nach e Stéck zréck. An hei duerch. Du, du, du. Du, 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 du. Wie kanns du nëmmen? Stone Rose. Firwat wierkt dee Schëld also im Moment dann net? Ass déck komesch. Ah, doch schnell gaangen. 3 Diplocephalus, sou heeschen déi. Lo wësst der dat. Hulala, wat en Numm. Ech froe mech, ob se den Numm net geännert hunn mat der Zäit. Bei Portrait of Ruin sinn an de Pyramidenwelten. Äh, dat muss ech eng Kéier iwwerpréifen, wéi déi heeschen. Ech war der Meenung, déi hätten e vill méi einfachen Numm. Sou eppes sou scho mysteriös, mee awer méi einfach. Geld, Geld, Geld. Voilà. Wir jumpen einfach weiter. Oh, super, dat do. E Schëld, wou wéi deet, ass perfekt. Am meeschte ginn sou Géigner wéi déi do. Äh, de Chrono halen ech, ja. Also, mir si lo hei. Ja, ech ginn einfach mol virun. Ech war jo mol nach net duerch den äh, Auerraum. An déi ganz Zäit, wou mer verschwent hunn bei d'Medusa Cup, gewanne mer lo zréck, andeems mer mam Schëld einfach easy kënnen hei duerchrennen. So, hier bass du, hä? Ha. Hei, kuck dat. Uh. Ja, wann een den Zauber hei benotzt, da kann een normalerweis hei so rop. Just, dass ech dat nach net kann. Ja, ech huet ha. Ne bon, de Chrono kritt een hei direkt niewendrun, dat ass zimmlech einfach ze maachen. Wou si einfach just Duebelsprong hunn.